وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga oripn o Allah, manga pagari ami, manga loks ami, nago manga babay ami. Giyangkaya bandingan tano imanto, mababaloy a alang tano na tomataan ini a makapantag ai sii ko kapphaganada sii sa giyangkaya agama tano a agama Islam. Makaliliyo ron a giyangkaya paman a salakaw a pphaganadn, lagid a giyangkaya Western education. Aya ini a pagosayin tano na makapantag sa giyangkaya agama tano a agama Islam. Giyangkaya kiyapd sii a bandingan a giyangkaya kapaganad sa ilmo, ino saya, ino pd. Sabap sa pd ai sii ko manga importante sii ko kapagagama. Pd ai sii ko manga ala a simba sii ko Allahu Ta'ala a giyangkaya kapphaganada sangkaya agama tano. Giyangkaya kapaganad sa ilmo na tlo saya soson so manga taw. Paganay ron na manga taw a piyaganad iran so ilmo na ininggolalan iran. Na giyanan so manga taw a miyakakdg sa toroan. Miyakdg iran so toroan lalan o siran oto a kiyababayaan siran o Allah, a giyoto so manga nabi, ago so manga shahid, ago so aya maana niyan na mipiyapiya. Ikadowa a sosonan o manga taw sa giyangkaya kapaganad sa ilmo na manga taw a miyaganad siran sa ilmo na da iran galbka a giyangkoto a piyaganad iran. Na giyoto so manga taw a aya maana niyan na manga taw a kiyararangitan siran o Allah, a giyanan so manga Yahudi. Sadn sa taw a maganad sa ilmo a di niyan nggolawlaan na ikiringan iyan na giyangkoto a manga taw a manga Yahudi a kiyararangitan siran o Allah. Ikatlo soson a manga taw na manga taw a gii siran nggalbk na da iran paganada a giyangkoto a di iran nggalbkn. Manga taw a di siran di nggalbk sa kada a mlng, odi na kada a sabot. Na aya inibaratan kiran o Allah na giyanan so manga taw a manga Kristiyan a di siran di nggalbk sa aya maana niyan na kada a sabot. Na giyanan i kaimportante a giyangkaya kapaganad sa ilmo. Giyangkaya bandingan tano na tomataan a aya bandingan tano na so kokoman o kapaganada sii ko ilmo. Na go giyangkoto a manga kalbihan iyan, kalbi niyan, ago so paparangayan on, odi na tig tano a manga okit-okit iyan. Giyangkaya kapaganad sa ilmo sii ko agama na aya kokoman iyan na dowa. Igira na di mbaloy skaniyan na fardu ain. Aya ptharoon a fardu ain na oman i pizakatawan sii rktano na wajib, wajib, wajib sii ko oman i pizakatawan a giyangkoto a kapaganadan iyan sii sa giyangkaya ilmo. Ikadowa a kokoman iyan na fardu kifaya. Aya ptharoon a fardu kifaya na o mapaganad skaniyan o sabaad, na giyangkaya sabaad on na miyada kiran a giyangkoto a kisasanggolay niyan kiran. Na antonaa i kapkhabaloy niyan a fardu ain? Na aya kapkhabaloy niyan a fardu ain, wajib, paliyogat sii ko pizakatawan o oman i sakataw rktano, na giyangkoto a kapaganada tano sii ko kabnar, odi na giyangkoto a kapaganada tano sii ko manga sogoan o Allah. Na aya pinakamala a inisogo rktano o Allah na so kapakaisaisa sii ko Allah. Paganadn tano a giyangkoto a simba sii ko oman i isa rktano na wajib a kapaganada niyan sii ko simba sii ko Allah, kapakaisaisa sii ko Allah. Na paganadn tano pn so soranga iyan. Kapanakoto. Aya sabap na an tano kapananggilai. Giyanan. Na giyangkaya makapantag sii ko sogoan ago so inisapar, na so kapaganada on na wajib rktano, paliyogat rktano ko manipis a katawan sii rktano. Na so pman so manga salakaw san a paganadn, lagid o okit a karigo, kalbng, na aya maana niyan na asar a maso o sabagi, na miyada so kipapaliyogatn on sii ko aya maana niyan na antonaa ini ba na sabaad sii ko manga oripn o Allah. Na giyanan so kokoman o kapaganad sa ilmo. Kapphaganada sii sa giyangkaya Qur'an ago so sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antonaa i karina sa aya pinakamala a paliyogat rktano a paganadn na giyangkaya tawhid, giyangkaya kapakaisaisa sii ko Allah. Na aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan mambo, "Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik." Tangkda ngka, knala ngka, paganada ngka, mataan a da a simbaan a bnar a inonta so Allah. Wastaghfir li dhanbik, nago aya maana niyan na pangni ka sa rila mipantag sii ko dosa ngka. Giyanan pn i karina sa giyangkaya kapaganad na kiyona ini sii ko langowan taman. Sii ko da ngka kanggalbka sa giyangkoto a pnggalbkn ka, na wajib rka a daan ka a knala giyangkoto a pnggalbkn ka. Ba ka dn makapangopira amay ka da a katawan ka sii ko kapangopira. Ba ka dn makapamolong amay ka aya maana niyan na da a katawi ngka on. Daan ka paganada, na go ngka bo aya maana niyan na nggalbka. Giyanan i so kapaganad sa ilmo na miyaona sii ko langowan taman. Na aya katharo o manga ulama na tig iran mambo, kagiya giyangkaya kapaganad na wajib aya sii rktano. Na aya katharo o manga ulama na tig iran mambo, "Al-amilu ala ghairi ilmin kas-saliki ala ghairi tariqin." Giyangkoto a manga taw a di siran inggalbk a kada a mlng, kada a sabot, na lagid skaniyan o plalakaw a da ba niyan lalan. Ikadowa a katharo o manga ulama na tig iran a, "Al-amilu ala ghairi ilmin yufsidu akthara mimma yuslih." Giyangkoto a manga taw a di siran inggalbk sa kada a mlng, ka aya maana niyan na so tig tano a kapanarbak, na mas mala so kapakabinasa niyan a di so kapakaompiya niyan. Na so masagad aya sii ko darpa tano sii sa Ranaw. Kiyadaan so manga taw sa adat sii ko manga ulama. Oman i isa na liyakad iyan a inisayan iran sa Power Ranger. Aya maana niyan na kowaan iran a power, odi na lagid o kapmajika giyangkaya kapaganad sa ilmo. Kinanglan a mokit tano sii ko lalan iyan. Da a taw a miyaolama ago magnk skaniyan sii sa walay. Na so kna ba tano sangan, na oba tano sangana. Ka adn a kisangan, oman i isa na adn a sangan iyan, na sadn sa pakisasangan rka o Allah, na aya ngka nggalbka. Na antonaa i kapakalalabi a giyangkaya, aya maana niyan na kapaganad sa ilmo? Antonaa i kapakalalabi niyan? Ino tano ipaganada? Ino tano ipphagaloya a giyangkaya manga kalbihan iyan? Na aya sabap na ipphagawiyat tano ko ginawa tano sa kalokalo na an tano mapaganad. Na tig tano a, ati andamanaya i kapakapangadi ami. Aya maana niyan na so tig iran a kominindot a olo ami sa kapoti iyan, sa aya maana niyan na kiyapakato ami. Na giyangkaya man a kapphagontod tano saya na pd aya ko kapaganad sa ilmo. Giyangkaya kaontod tano saya a lalangagn tano a giyangkaya manga pagari tano a manga ulama na pd aya sii ko kapaganada tano sii sa giyangkaya agama tano a agama Islam. Ikadowa, na ba da aya manga moriyataw tano a kisogo tano kiran a giyangkoto aya maana niyan na kapaganad. A miyaaloy a giyangkaya pagari tano a pd sa kabnar o manga wata sii ko loks iran na giyangkoto a mindao iran on so Qur'an. Pd anan sa kabnar o aya maana niyan na manga wata tano. Na di tano dn oto soldan ka miyaosay oto o aya maana niyan na manga isa sa giyangkoto a manga pagari tano. Na paganay a kapakalalabi a giyangkaya kapaganad sa ilmo na annahu irsul anbiya. Giyangkaya kapaganad sa ilmo na miyawaris aya, minibagak rktano aya o manga nabi a sktano i miyakapangwaris on. Minibagak iran rktano aya. Na so manga nabi na kna ba aya a kiyapangwarisan tano kiran na ba tamok. Kna ba san pitibarangan a barandiya. Ka aya a miyawaris tano kiran na giyangkaya ilmo, giyangkaya kapaganada tano sa giyangkaya agama tano a agama Islam. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal ulama'a warasatul anbiya." Mataan a so manga ulama na siran i ganti o manga rasul. "Innal anbiya'a lam yuwarrisu dinaran wala dirhama." Na ago mataan a so manga nabi na da a kiyapangwarisan kiran a aya maana niyan na dirham. Ago da a kiyapangwarisan kiran a aya maana niyan dinar. Innama warrasul ilm. A aya bo a kiyawarisan kiran na giyangkoto a aya maana niyan na ilmo. Miyawafat so Nabi sallallahu alaihi wasallam na da a minibagak iyan. Aya maana niyan na tamok iyan. Ogaid na giyangkoto a ilmo sii ko Qur'an na giyanatan iyan sii ko manga sahaba. Na pinggalbk manga sahaba na miyaparoli iran a giyangkoto a katagompiya sa giyangkai a doniya. Aya mala na giyangkoto a kapakaslang sa maliwanag sii sa alongan a maori. Ikadowa, annahu yabqa wal malu yafna. So aya maana niyan na ilmo na tatap. Di khada, da a isenep iyan, na so tamok na pkhaipos, khada. Lagid man, giyangkaya ilmo na sii ko katatago tano sa giyangkaya doniya, na sadn sa miyapamola rka a ilmo, na da a ba niyan kakhada. Ka sadn sa kandaowan ka on na aya maana niyan na pkindao mambo sii ko antonaa i ba na salakaw rka, na pphakaolad, pphakaolad, miyawafat ka na mibebega ka a giyangkoto a ilmo ka. Di khada so ilmo. So tamok na aya maana niyan na adn a tamana iyan, a so tig o manga loks tano, o di ngka ganati na ska i ngganatan iyan. Na aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan man a, "Idha matal insanu inqata'a amaluhu illa min thalath." Anda dn i kapatay o taw na miyatpd so koneksyon iyan sii sa giyangkai a doniya, miyapotol so manga amal iyan. Na inonta bo tig o Nabi a da matpd na giyangkaya, aya maana niyan na tlo. Na giyangkaya tlo a pagaloyin tano, na aya bo aloyin tano ron na giyangkaya satiman on. Giyangkoto a aya maana niyan na ilmun yuntafa'u bihi. Ilmo a kiyanggonaan. Na aya ilmo a kiyanggonaan na giyangkoto a miyasowa, na rakhs a aya maana niyan na miyanggalbk a giyangkoto a miyaganad on. Ikatlo a kapakalalabi niyan na so manga ulama, odi na giyangkoto a manga taw a di skaniyan di maganad sa ilmo, odi na manga taw a ndodon a giyangkoto a ilmo, na miniitong skaniyan sa pd skaniyan ko manga taw a sasaksi sii ko bnar. Pd so manga taw a miyaganad sa ilmo, na pd skaniyan ko manga taw a misaksi sii ko aya maana niyan na bnar, sii ko ontol. Aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan man a, "Shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist." Pisaksian o Allah. Aya niyan man, ka so dn so Allah i misaksi on. Pisaksian o Allah sa mataan a da a simbaan a bnar a inonta skaniyan. Wal malaika, ago so manga malaikat na pisaksian iran pn. Wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ago so manga taw a mamponay sa ilmo. Lagid man a kapiyakatondotondog o Allah. Paganay a misaksi sii ko bnar na so Allah. Aya ikadowa a misaksi on na so manga malaikat, na aya ikatlo na so manga ulul ilm, manga taw a sisii kiran a giyangkaya ilmo. Giyanan i aya maana niyan na pd a kapakalalabi a giyangkaya kapaganad sa ilmo. Pd man a kapakalalabi niyan na so manga taw a inisogo o Allah a giyangkoto a kaonoti kiran sii ko di kanggiragira ko btad o manga taw, na miniitong on so manga ulama. Inisogo o Allah so aya maana niyan na kaonoti ko manga dato, na inisogo pn o Allah a giyangkoto a kaonoti sii ko aya maana niyan na manga ulama. Kagiya sabap sa so dato ago so manga ulama na di iran makapmblag, di makapmblag. Aya so manga ulama siran i payag sii ko aya maana niyan na sharia Islamiyah, na so mambo so manga dato na siran i pnggolalan ko aya maana niyan na kapakatanaa sii ko sharia Islamiyah. Aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan, "Ya ayyuhalladhina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul, wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Hay miyamaratiyaya, na onoti niyo so Allah, na ago so aya maana niyan na sogo, onoti niyo so Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, ago giyangkoto a taw a bigan rkano sa kapaar. Na pd san so aya maana niyan na manga ulama. Pd pn a kapakalalabi a giyangkaya kapaganad sa ilmo. Malo tano aya pzalosaon sabap sa giyangkaya madakl pn a manga pagari tano a kneg tano siran saya. Pd pn a kapakalalabi a giyangkaya kapaganad sa ilmo na da a shay, da a shay a inisogo o Allah a giyangkoto a kapangasigi ron a makaliyoliyo sa giyangkaya dowa. Paganay ron na giyangkoto a taw a bigan o Allahu Ta'ala sa ilmo. Ikadowa na giyangkoto a taw a bigan o Allah sa tamok, na aya maana niyan na inosar iyan sa giyangkoto a ikasosoat o Allahu Ta'ala. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La hasada illa fi ithnatayn." Da, tig iyan, a kapangasigi a makaliyoliyo sii sa giyangkaya dowa a pangasigiyan. "Rajulun atahu Allahul Qur'an, fahuwa yaqumu bihi ana'al layli wa ana'an nahar." Paganay ron sa giyangkoto a pangasigiyan na taw a inibgay ron so Qur'an, siyabot iyan so Qur'an, na ininggolalan iyan sii ko, aya maana niyan na tnday o kagagawii ago so tnday o kadaondaw. Wa rajulun atahu Allahu malan, ago giyangkoto a taw a bigan skaniyan o Allah sa aya maana niyan na tamok. Fahuwa yunfiquhu ana'al layli wa ana'an nahar. A skaniyan na dii niyan inggaston sii ko tnday o mabowasa sa gawii ago so aya maana niyan na kadaondaw. Dowa a inisogo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pangasigiyan a giyanan so manga taw a piyaganad iran so ilmo, ago giyangkoto a manga taw a bigan siran o Allah sa tamok na pinggasto iran sii ko ikasosoat o Allahu Ta'ala. Pd pn a kapakalalabi niyan na annahu tariqul jannah. Giyangkaya kapaganad sa ilmo na lalan aya sii ko sorga. Adn i kasongka sa giyangkoto a darpa a paganad ka sa ilmo na sisii ka sii ko lalan sii ko sorga. Giyangkaya kiyasong tano saya na giyangkaya lalan tano a iniktas tano na sii tano matatago sii ko aya maana niyan na lalan sii ko sorga. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Sa adn sa taw a mokit sa giyangkoto a lalan a aya iniyokit iyan on na ploloba on sa ilmo, paganad sa ilmo, na plbolbodn on o Allah a giyangkoto a lalan a pd sii ko manga lalan sii ko sorga. Na malo niyo man anan pphandapati. Na pd pn a kapakalalabi a giyangkaya ilmo na so manga ulama, so taw a miyakasowa na siran i sindaw o manga taw a kaknono iran sa giyangkoto a toroan iran, na kakpokas iran sa giyangkoto a aya maana niyan na kadidgan iran. Pkatosan iyo a so manga ulama tano na di iran di panotoln a adn a sakataw a mama sii ko Banu Israil a miyakapatay sa 99. Aya maana niyan na miyapatay niyan. Na lomiyalakaw skaniyan, na miyatoon iyan a giyangkaya barasimba. Na kagiya matoon iyan a giyangkaya barasimba na inisa niyan a tig iyan a, "Hay barasimba, ino pakatawbat ako?" Tig iyan a, "Antonaa i dosa ngka?" Na tig iyan a, "Aya dosa akn na 99 a miyapatay akn." Na tig iyan a di ka pakatawbat. Na iniganap iyan on a ika-100 a biyono iyan pn a giyangkoto a barasimba. Oriyan iyan na lomiyalakaw pman, miyaoma niyan a giyangkaya, aya maana niyan na ulama, alim. Na tig iyan a pagisaan ko ska. Na tig iyan a antonaa i pakaisa ka? Na tig iyan a ino pakatawbat ako? Na tig iyan a antonaa i dosa ngka? Na tig iyan a aya dosa akn na, aya maana niyan na 100 kataw a miyapatay akn. Na tig a giyangkoto a alim a tig iyan man a aya pakatawbat ka, asar ka tawbat ka sii ko Allah. Na pinggonanaon iyan sa giyangkoto a lalan a songowan iyan a aya manga taw ron na manga taw a barasimba sii ko Allah. Na somiyong on a giyangkoto a sakataw a mama na aya niyan katatago sa giyangkoto a lalan sa kapsong iyan sa giyangkoto a darpa na kiyapantagan skaniyan a kapatay. Na miyakasold skaniyan sii ko sorga. Na antonaa i sabotn tano sa giyangkanan a totol? Giyangkaya totol na pphanotoln aya o Imam Bukhari. Tig iyan, aya sabotn tano san na giyangkoto a kapphakanggayagon o manga ulama, odi na giyangkoto a aya maana niyan na kababaloy iran a siran i palitaan o manga taw ko di iran kakadadag. Giyanan i gona odi na kapakalalbi a giyangkaya kapaganad sa ilmo. Pd pn a kalbihan iyan na aya maana niyan na giyangkaya kapaganad sa ilmo na pkisabap on a kapkiporo a giyangkoto a pangkatan o taw sii sa giyangkaya doniya, na kiporo pn so pangkatan iyan sii sa alongan a mori. Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan man a, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Iporo o Allah so siran oto a miyamaratiyaya a pd rkano. Na ini man a piyakambabidiyan a iporo o Allah so pangkatan iyan a giyangkoto a miyamaratiyaya ago giyangkoto a miyamaganad sa ilmo. Iporo o Allah so miyamaratiyaya a pd rkano. Walladhina walladhina utul ilma darajat, ago so siran oto a piyaganad iran so ilmo sa di bo dn pira pangkat. Iporo o Allah so manga taw a aya maana niyan na miyamaratiyaya, manga taw a piyaganad iran a giyangkaya antonaa i ba na Qur'an na iporo siran o Allahu Ta'ala. Na pd iyan pn a kalbihan na giyangkaya kalamalama, odi na giyangkaya darpa a gii paganadan sa ilmo, na inigrar san o Nabi sallallahu alaihi wasallam na kalamalama anan a pd sii ko manga kalamalama sii ko sorga. Aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idha marartum bi riyadil jannah farta'u." Qalu, "Wa ma riyadul jannah?" Qala, "Hilaqudh dhikr." Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a oba niyo a tig iyan sagadi so manga kalamalama sii ko sorga na panatb kano ron. Na pitharo o manga taw a tig iran maana iya antonaa i kalamalama o kasorgaan. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a giyangkoto a darpa a dii kolilingan o aya maana niyan na pananadm sii ko Allah, maana giyangkoto a dii paganadan sa ilmo, ago giyangkoto a darpa a pkhatimoon so manga taw a dii iran pananadman so Allahu Ta'ala. Lagid a giyangkaya katitimo tano saya. Giyangkaya katitimo tano saya. Na giyangkaya oontodan tano na pd aya sii ko manga kalamalama o kasorgaan tano. Pphangnin tano sii ko Allah a ba tano dn giyangkaya katitimo tano saya na gii katimo tano sii ko sorga. Na giyoto so manga kalbihan, kapakalalabi o kapaganad sa ilmo. Sii tano sa giyangkaya antonaa i okit iyan, paparangayan on. Ha? Paparangayan sii ko aya maana niyan na kapaganad sa ilmo. Na aya paparangayan on na paganay ron na ikhlasun niyyah lillahi ta'ala. Giyangkoto a kapakapagikhlas tano sii ko Allah. Giyangkaya kapagikhlas na giya i sarat i kakhatarima o aya maana niyan na manga amal tano. Ibarat iyan, opama ka somiyong tano saya, na aya inisong tano saya na kagiya adn a pkhatimo san a pangnngkn. Na ta konti, di tarima, na giyangkoto aya maana niyan na kiyasong tano saya. O inisong tano saya, na kagiya adn a aya maana niyan na matatago saya a pkhababayaan tano. Ha? Kna ba inisong tano saya na kapaganad sa ilmo. Na giyangkoto a kiyasong ka saya, na aya maana niyan na di oto tarimaan. O aya inisong ka saya na miyagikhlas ka para sii ko Allah, ago ipaganad ka sa ilmo, na giyoto aya maana niyan na miyakaatod a amal a tarimaan o Allahu Ta'ala. Aya katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan mambo, "Man talabal ilma liyujariya bihil ulama, aw liyumariya bihis sufaha, aw yasrifa bihi wujuhan nas ilayhi adkhalahu Allahun nar." Sadn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa taw a maganad sa ilmo a aya inipaganad iyan sa ilmo na ipagindid iyan ko manga ulama, na ago ipamawali iyan ko manga lampawi, odi na giyangkoto a manga lalong. Odi na aya inipaganad iyan sa ilmo na aya maana niyan na an skaniyan, an sii rkaniyan mipontiri a giyangkoto a pangilaylay o manga taw. Aya maana na an skaniyan sikat. Adkhalahu Allahun nar, na pakasoldn skaniyan o Allah sii ko kanarakaan. Lagid iyan maana nan, na kinanglan a makapagikhlas tano. Giyangkaya ikhlas, na giya aya maana niyan na sarat o kakhatarima a giyangkaya amal tano sii ko Allahu Ta'ala. Na ikadowa, an yakuna at-talibu sabiran fi talabil ilm. Mabaloy so aya maana niyan na morit a masabar skaniyan ko kapaganad iyan sa ilmo. Na giyangkoto a kakhabaloy niyan a masabar, na giyangkaya kapaganad sa ilmo, na adn a pphamanagd rka a margn, na sabar ngka oto. Giyangkaya kasabar, na opama ka ipagibarat tano na bolong aya, a aya maana niyan na mapait. Na kinanglan a minggolalan tano, ka giyoto i okit o aya maana niyan na kapaganad sa ilmo. Aya ikatlo, na al-amalu bil ilm. So kanggalbka sii ko ilmo. Na so kanggalbka ko ilmo, na o di manggalbk, o di anan manggalbk, na da a kipantag a giyangkanan a ilmo. Na aya pipikiran iyo na sadn sa miyasowa ka a ilmo a di ngka inggolalan, na isomariyar ka anan sii sa alongan a mori, a pd anan sii ko hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a pat a ipagisa ko oripn, na isa on a giyangkaya ilmo, a sadn sa miyasowa ka na o di ngka nggolalan, na ipagisa rka sii sa alongan a mori. Aya ikapat, na ad-da'watu ila Allah. Ipnolon ka, so aya maana niyan na miyasowa ka. Ipnolon ka so Allah. Miyakasowa ka, na inolon ka ko manga taw. Pd anan sii ko aya maana niyan na paparangayan, sii ko aya maana niyan na kapaganad sa ilmo. Aya ikalima na al-hikmah. Aw ngangn. Igira man oto a, antonaa ini ba na adn a di ngka mipagpda, na kna ba kagiya miyailay ngka skaniyan na miyaribat na tig ka ribat ka. Di oto mapiya a paparangayan. Pakaokitan ka sa kaongangn. Sa aya maana niyan na kna ba ngka on mbrdaan. Kna ba ngka on mbrdaan. Lagid man, giyangkoto a pd ka, na igira adn a pkhababayaan ka a pangnngkn a aawidan iyan, na igira inibgay niyan rka a pipiyapiyaan iyan, ibarat tano opama sa cake, na inibgay niyan rka sa pipiyapiyaan iyan na pkapiya a ginawa ngka. Opama pman na kaya kibgan iyan rka on a aawidan iyan a giyangkoto a pangnngkn na ba niyan rka dn iniyodal. Na di niyan oto aya karata a ginawa niyan. Apiya kapkhababayai niyan sii ko pangnngkn na da a ba niyan on aya maana niyan na gogoda a kapkhan. Na aya ikanm na ihtiramul ulama wa taqdiruhum. So kaselaselaa odi na kapagadati sii ko manga ulama. Na ilay niyo man giyangkaya masa tano na aya mindakl a manga taw na da a manga adati iyan sa ulama. Adn a manga taw a pnggiraw siran a ino miyabinasa so Ranaw tano ka poon ko manga ulama. Na misobra na dn, misobra na dn ko marsik. Aya maana niyan na dila a so manga ulama na miyontod siran ko manga telebisyon, na tominindg siran ko aya maana niyan na manga mimbar, na tominindg siran ko aya maana niyan na manga seminar a pphagosayn iran so aya maana niyan na inisapar o Allah ka an kapananggilai o manga taw. Na piyagosay iran so manga sogoan o Allah ka an iran manggalbk. Na liyampawi o manga taw. Oriyan iyan na miyaparoli o manga taw a giyangkoto a kabinasaan. Sabap ko kiyararangit iran ko manga ulama. Na tig iran a aya miyakabinasa sa Ranaw na so manga ulama. Kalalalongan. Aya maana niyan na katharo. Dila a marsik. Aya maana niyan na plbdan iyan sa marsik a katharo na so manga ulama. Na aya ikapito na ad-difa' anis shari'ah. Plindingn so aya maana niyan na shari'ah. Giyangkaya agama tano na plindingn. Miyaganad ka sa ilmo, sa inipaganad ka, na aya maana niyan na plindingn ka so aya maana niyan na antonaa ini ba na giyangkaya shari'ah, shari'ah Islamiyah. Pd on pn na at-tamassuku bil kitabi was sunnah. Na ino tano pganada so aya maana niyan na ilmo, kagiya pkpitan tano so Qur'an ago so sunnah. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitaballahi wa sunnata nabiyyihi sallallahu alaihi wasallam." Aya adn a tig o Nabi a inibgak akn rkano a dowa a amay ka kpitan iyo na di kano dn madadg a giyanan so kitab o Allah ago so sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na giyangkaya agama tano na kna ba aya kapnggalbk tano na ba aya pagilayan tano na grupo. Aya kapnggalbk tano na pagilayan tano so kinitolad on o Qur'an, na kinitolad on o sunnah, so hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na oriyan iyan na pagilayan tano a giyangkoto a kiyandagidaya on o manga ulama, odi na giyangkoto a manga salaf, sii ko aya maana niyan na di iran kapagosaya sii sa giyangkaya agama tano. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh dhikril hakim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.